kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum don. Pini nelitum Karbi Anglong Live team pen ladak Marat Longri labangso highway ari si dolo. Labangso highway ari Marat Longri labangso ethnic market abangke non het pen kailo. Penang an aningkan dolo alanglitum ladak labangso ahithi, mate labangso ethnic, labangso market alanglitum kebipon. Ladak rongber rongthak arat atum si. Dak rongber rongthak arat atum si. Lapen labangso arat atum abangke jasemet labangso ahithi pensi apiso so mate school lo charli punon angton pen ladak pensi alanglitum chingthurlo dak rongber rongthak arat atum ke. Athema ladak abangke asitin inglong han parvo pen chenglok, hen phurui pen chenglok, bohom theithe pen chenglok, penang an alanglitum chojor cholang ahin ladak pensi alanglitum ke daily income pule pudamdet ta henonelo. Labangso ahithi dokok ajoine si penang an adim pen jasemet Nagaland punon, Manipur punon, pu Arunachal Pradesh pen punon, lapunat, labangke North East Gateway of India pudamdetlo apot ladak pen la kaprek kaprek inter state atum la chehelalo pulote labangso ethnic market along ke dak nanghumri veklo athema ladak ke inglong han parvo pen chenglok, jo non asonson arti pen chenglok, inglong abirik pen chenglok, thoithe bonghom pen chenglok, penang an ladak ke hormu longpon, non asonson neli paklangpon ingtung cameraman pon. Non asonson lahai ok ke langtha, lahai ke dak aroi a-ok saidelo, ladak Silveta labangso aroi a-ok saidelo. Ladak ke angton pen inglong abirik pen chenglok, angton pen dak ke longponlo. Sitame ilitum la kaprek adim damlo pulote, Nagaland le damlo pulote, Naga ajirpo atum pen chingki chethanlo pulote alanglitum ke Karbi Anglong lagatu এইটো ethnic market laga পৰা আমি বজাৰটো কৰে pusitame dak pensi chethangponbomlo. Manipur le dam pusitame nelitum lasonsi nangthan nangthanlo. La-anpinlo ladak ke labangso ethnic market kedokok ajoine si Karbi akhei aphan ta isi alanglitum chiniponlo je alanglitum market ke lapuson helo, alanglitum kecho kejun ajaton ke lapuson helo pusitame. Athema ilitum inglong aso atum ke kaprek cheprek prelo, athema kecho kejun pusitame ilitum penang an ke ilitum similarity do. Lason thakthaksi labangso ethnic market kedokok pen ke penang an ladak arat atum penang an dak ale sitame chelongponlo pen nongnam sitame Karbi arat aphan, Karbi Anglong arat aphan vanlo. Sitame isi ningduk abang ke lalo, non alom la four lane atum la tovar pi kevang ajoine non abang ke labangso akrong phli abang ke labangso halaso atovar si non ke ponphlut amat ladak abang ke pu pakale bikangkok asonsi nangmandetlo anke jasemet ke labangso four lane atovar hapunat krongphlut ajoine si ladak abang ke lapusonsi inglong ainghan do-an abang ke ladak si orthip amat non abang ke hapu pen abang ke tovar avedet asonsi nangmandetlo. Tovar avedet nangmandet amatsi non abang ke customer atum dak nangkehumri abang sabo kaselet ason dokoklo. Athema gari motor ta hapusi cheleng nangkok amatsi non abang ke laso atovar abang ke chelengledet amatsi non abang ke ladak hithi burwa kehon atum abang ke chojor cholang ahin non abang ke kadure mate kenangne asonsi thekpon longronglo. Lasi nelitum Karbi Anglong Live aphan alanglitum birta nangpisi nelitum ladak adim aklong an nelitum vanglo. Lapen ahok te man ladak lang charidunlo. Ladak abang ke non abang ke gari motor keselet le atum laso han parvo namponvekji pu atumsi lapu nangpakekpo ansi ladak an vangpo non ason laso Nagaland gari, Meghalaya gari pusitame, Meghalaya gari pusitame alanglitum ke dak han parvo chonamponver la Dimapur Nagaland chehelalo pulote ladak han parvo chonamponver amatsi alanglitum abang ke dak han alam chinisi alanglitum dak nanghumrilo. Sitame labangso ainghan non abang ke nangdokok ajoine si non abang ke la four lane hapu tovar hapu damjui ajoine si non abang ke labangso tovar abang ke vangno dak amatsi non abang ke chojor cholang ahin penang an kadure dokoklo. Lasi dak arat atum pen le ilitum chingki chethanpon nang alanglitum kopipisi akesung ma non abang ke athema la nelitum aphan la four lane asor nangthandun ateng pulote labang ke menasi alanglitum jongsi tangka chirunglo pulote ansi nangklempipo pusi dak supervisor atum sitame nangthan nangpachinidun. Sitame labang ke labangso ahormu terek relo pulote ladak abang ke chojor cholang ahin penang an kadure thedung asonsi nangmanlo. Lasi arjupon nang. Te mama lo nangthandunji ke. To nangli nangthandun dak la narjam mo. Oh, kopilo nanglitum non amat kesung ke? Nelitum akesung ke aphrang ke chojor cholang ladak me-o. Tovar lapu pensi kadokave gari vang. Non abang ke la four lane atum ma ladak nang-orpi kram amat, gari kevang kadokave dak kasiksak amat. Pini Karbi atum kachor-i ason, ladak do-o han. Han parvo ta mane har kave han do. Lason ko pini langroi ok ta lason do, komane abang ke lason, nutheng ok ta keso kachor-i atum pu bangphli aphan anta neli pidun long keso chor-i dom medetlo lahai pen. Lasi ladak kejor kelang hedi, ili Karbi atum aman kedo nai nai ok ta lason long. Lapen tovar kadokave sitame aphrang asong li non abang ke, lasi nelitum kachiningri ladak, Arlong Rupat abojar along, council mate keja atum akehai Tuliram Ronghang CEM aphan chiningri kangtung ba kachiningri lapu-an nelitum ladak arat atum labangso tovar nangpaklampi te, ili Karbi atum kenangji ahan, hanthu mehek, prilangdung tho Karbi kenangji an, ahan an ke dak long-et. Lasi nelitum aphan nangrap thekji ma pusi je nanglitum, Karbi Anglong Live mate, KAT channel lahai atum anta nelitum chiningrilo, nanglitum lason, nelitum aphan nangrap duntha, nangchingki biduntha lapen nelitum dak aning kehang ke lason rat atum ke. Nelitum ke mane tovar ladak, jojo ladak kadokave theklonglo nangpaklampi te mane tovar la nangthopi te pu ajarlo nelitum chiningri ke. Lasi nelitum nanglitum aphan chiningri lonlo la, EM mate CEM la council keja atum an aphanta lasonsi nelitum ke, ning kehang lason. Ahoklo. Ahoklo lasi neli cameraman paklang ingtung non abang ke sampridang asonsi thekpon longlo. Athema aphrang atum ke ladak gari motor nanghumprek apo, nanghumprek po la lom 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 te lahai, han parvo do-an sitame kenang lapuson thekpon long. Sitame non abang ke labangso atovar non abang ke la inghan la kadokave dak nangbipler amat ke non abang ke laso atovar abang pavedet amatsi non abang ke gari motor lapu nat vang un-edet amatsi non abang ke, kenangne asonsi non abang ke jo lapusonsi, sampridang asonsi thekpon long lasi ningduklo nelitum sitame athema ladak ke, North East, pupu interstate kechelat atovarlo athema lapu ke nangli, Myanmar pen chenglok, Kohima pen chenglok, Dimapur pen chenglok, Manipur pen chenglok, lapu nasi chehelat lapu ke lapu na pulote Arunachal Pradesh pen chenglok lalo. Latum ke chehelatlo te ladak ke nangvurveklo. Kaprek kaprek akhei atum punon, Guwahati asor punon. Athema lake highway ari masi labangso ethnic village, ethnic market labangso, Arlong Rupat along labangso, Karbi akhei atum amena, han parvo pen chenglok, Thoithe Bonghom pen labangso ahormu alanglitum chojor cholang pen penang an ilitum akhei aphan sitame nongme kevan asonsi thekpon long. Athema Karbi Anglong ke dak pensi penang an chethang long lapen, ladak arat atum sitame, labangso, kulat mate labangso hithi pensi, labangso Arlong Rupat along labangso hithi mate ethnic village pensi, ethnic market pensi dak pensi penang an ale chelonglo. Sitame non abang ke sampridang asonsi thekpon longlo langtha. Penap penlo neli tame nelitum Karbi Anglong Live pen dak nanghumrilo sitame lapusonsi jo nimarli atum ta abip char chaklo asonsi thekpon longlo. Kenangne si puang turjang dunlan asonsi thekpon long. Ingjinso memelo non abang ke. Non abang ke horpo horlang ta nangnedet asonso. Jo lahai ke neli nangpaklangpon ingtung jo. Nanglitum, Karbi Anglong ke nahok a-market, nahok akulat along sitame, nahok hithi burwa along sitame lason inglong a-ok kelonglelo sitame ladak ke la aroi ta tebok het masi ladak ke, kopipi, hakoko a-ok saidelo, a-ok amen nangthan un thani, kopipi a-ok lo laho. Lake nutheng lo sir. Oh, to nangthan un tha kopipi a-ok ma ho. Nutheng lo. Oh, to. Lake, pu cameraman, oh. Lake nuhong lo. Pu cameraman aphan paklang tha nali ot dong ra. Nuhong lo lake aman kedonai a-ok lo, akangchonai a-ok lo. Okay. Anpen lake, jo, lata lo. To, na, amen nangpaklang tha. Amen nangthan un tha. Ako lake artu a-ok lo. Artu a-ok lo. Okay. Anke lake bami pu kechomenai a-ok lo lahai ke. Ako labang ke nune. To, na. Ledang to, lo. Karbi a-ok mukha nangthan. Oh. Karbi a-ok. Anke nune mukha ta do. Lahai ke nune lo ho jo. Nune lo. Nune lo. Lasi ili Karbi atum ke kisuman dong ke lason keso pen kachor-i ni, lasonsi netum pilonglo, lapen bangphli melo ta ho lason pen jo kachor-i ili Karbi atum hako pen ta aman kedo o. Ahoklo nangli cameraman ban apu aduan bang tha, paklang tha lai, la paklang tha. Lahai a-ok lang tha, lahai a-ok tang tha. Lake kaprek nanglitum kaprek akulat along ke hithi burwa along ke nanglitum lason ke longdamdelo. Longdamji pusitame hapu, Hamren havar na cholo. Sitame lapu ilitum lapu, Jang Karbi Anglong ke lason ke kaprek dak ahithi along ke nanglitum lason ason ason lason inglong ok kechor-i lapuson ke longlelo. Sitame lalo lasi non abangke lang-iktha sampridang ason jo gari motor kavedet ajoine non abangke jo customer nangkavedet ajoine si non abangke sampridang asonsi non Arlong Rupat labangso ethnic market abangke ingsamri mate ingsampridang asonsi thekponlo lasi, lasi labangso tovar abangke non amat ke la forest atum pen la administrative ahin pen non amat la latum aphan la four lane atum aphan company atum aphan pusi labangso inglong inghan do-an aven ke tereksi ladak abangke alanglitum pa-plan si ladak si alanglitum laso akulat abangke hadak an terek ponpo lapu-an e pulote ladak ke aphrang ateng asonsi chojor cholang abangke ale chetheklonglepo. Lapen nelitum Karbi Anglong Live pen kepudam kangtung abang lalo athema ladak ke penang an North East pen, Manipur pen chenglok, Nagaland pen chenglok, Meghalaya pen asor atum penang an ladak ke nanghumripo, alanglitum ason ason han parvo chonam ponpo. Non lahai lo, lahai langtha, lahai ke chupilo ke. Oh, lahai ke chupilo. Lahai chupi ke, lahai chupi ke laso aroi chupilo lake. Chomepiklo lapen lake Nagaland asor atum nam pon nailo. La Nagaland asor atum di. Nagaland asor atum nam pon nailo. Oh, Meghalaya asor atum sami nam ponlo. Lason naksaksi jo. Inglong aharsun pen chenglok la inglong aharsun lahai. Lahai inglong aharsun ke nangli la penang an ahithi burwa along ke nanglitum long ponpe. Seme lahai abirik langtha anak kethe kethe abirik. Seme ladak ke nanglitum inglong arit abirik side lo ladak ke angton pen nanglitum long ponpo. Lasi laso kemat ladak la aso asitin inglong aso kecho ajaton do-an dak longlap ajoine si Nagaland asor punon, Meghalaya asor punon, ladak si nanghumrilo, ladak pensi alanglitum chojor cholang mate dak pensi hormu hortar ponpo. Sitame isi abang lalo nelitum Karbi Anglong Live pen ripu, la-an adim keme, la-an Arlong Rupat, la-an kachethang labangso ethnic market la-an kachethanglo, lasi kaprek state along anta penang an labangso alam ke chini, hadak arat atum sitame. Sitame ladak customer atum vanglo pulote alanglitum nang-arju abang so-arlo atum nangsun pon ke alanglitum la chojor cholang ahin alanglitum chonam pon pon ke ladak barso barpi ahem do asonte pu, lason ta alanglitum ningje ponlo lasi dak arat atum abangke jasemet so-arlo atum aphan sitame barpi barso ahem jongsi dak sorkar pen kim ponlo pu, block pen jongsi kim ponlo pulote ladak pen sitame isi dak a-committee atum ali long ponpo athema barpi barso aphan alanglitum anam endunpo, anam per head alanglitum se ake puno ingkoi pu sitame anam endunpo, anke alanglitum tala sabi sitame alanglitum aju sitame tala mari pu kangchekpo, lapen latum labangso barpi barso ahem sitame alanglitum kaiketa pangthir ponpo, lapusonsi ladak committee atum sitame, ladak pen sitame isi ali long ponpo. Lasi non abangke jasemet ke lalo, labangso inghan abangke, non abangke ladak pen tereklo pulote, kai ateng kai amang alanglitum chojor cholang ahin ale chetheklongpo pusonsi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame non ke lang-iktha sampridang asonsi thekponlonglo, customer ave pedap pen halake neli gari lok chodon cholo dak abangke gari motor masi dak abangke theklongle. Lasi dak nimarli atum ke abang arnivang chojor cholang atum abangke angturjang pongpang asonsi thekponlo, kenangne asonsi. Aphrang ke ko-anlo nangtum la arnivang ke chojor cholang ahin ke, kosonlo? Kelong sir. Oh. Ho pen suri hini suri thom an long sir, non kelongle. Longle suri pinlo. Si anta jene tene sir. Ni anta Oh. Phokep vet kelong arni ta dolo. Phokep vet, phokep vet kelong arni ta dolo. Oh, nangne pin. Nangne pinlo di. Kosonlo den, kosonlo non ke. Nangne pin kosonlo. Nangne pinlo sir. Oh, non abangke. Nanglitum ke nangli hormu hortar vangpo arni keso pen. Chepaduk pon non abangke la, chepaduk ale na chelongle. Ale chelonglelo. Oh, lalo, lalo. Ante nanglitum abangke kemang abangke pilo, jasemet non abangke laso inghan. Laso inghan mane prapjin pen nangpachuru pinang bo bero sir. Oh. Kenang adim keto ra dokok tilo. Oh. Lasi hala pheleng pe tilo he. Oh. Kenang ade tilo. Sung aphrang te ande sungpik non ke he. Oh. Lalo lasi dak arat atum nangthan un ateng pulote jo non neli paklang tung la gari motor abang hapusi chelat laplo, theklonglo bodan. Gari motor halahai gari motor ke hapusi chelat laplo. Lapen lang-iktha la, lahai gari motor ke la neli camera pen paklang. Lahai gari motor ke hapu halaso tovar si krongphli tovar ke hapusi dotangkoklo pon hapusi non abangke chelat laplo. Lapu ke vangvedetlo non abangke. Lapu na vangvedet ajoine si non abangke Arlong Rupat ahithi abangke sampridang asonsi thekponlonglo. Lake non abangke ingjinso memelo de dak arat atum aphan ke. Jasemet ke lalo Nagaland atum vang pusitame mame aning hang-e atum mati ke lapu na nangsuiselo. Athema tovar hapusi dampet amatsi non abangke lapu na nangkesuni alam masi avedetlo. Lasi ladak arat atum abangke aju vo kilo asonsi manghu mangra asonsi nangmandetlo. Athema labangso inglong inghan jongsi terekre pulote chojor cholang ahin abangke mo non phi sitame kevangji lang apor sitame labang akesung si theklongpo. Athema labangso inghan jongsi alanglitum authority ahin, four lane ahin pen tereklo pulote, labangso pa-plan lo pulote ke laso kulat abang hapon chetereklo pulote ansose hap kai ateng kai amang nangmanpo. Non amat ke Karbi Anglong Live, Bikram Teron.